гэбсэхэл даа. Ямар ажалтайбши? Адуушан Будамшуу гэбсэхэл. Сайн, үбгэн. Оо, мэндэ сайн. Та юундэ муу һуунат? Муу даа, досоомни. Юун болооб даа? Манда сэхынь хэлэгты, би дуратай байнаб даа. Ямар бэрхэ хүбүүн гээшэбши. Зэ, хэлэм шамда сэхые. Сэсэг гэжэ басагыемни хорни хулуужа абаа. Ёлгой ноёндо абаадаха юм. Юундэ ёлгой хулуугааб? Тэрэ ноён залуу басагадта дуратай. Зэ, тобой, мүнөө эдеэлээд, юумэ хэхэбди. Энэ баянтнай холо худа юм гү? Холо бэшэ даа. Зэ, ябая, тобой. Баянтнай баян болгоёш, 4000 хониемни 6000 болгоёш. Юу 6000 гээд хэлэнэш, 7000 гээд хэлыш. А, бурхан, бурхан. 7000 болгоёш. А, 10000 болгоёш. Юу 10000 гээд хэлэнэш, 12 3000 гээд хэлыш. А, бурхан, бурхан, минии хонишоомни 10000 болгоёш, 20000 болгоёш, 30000 болгоёш, 40000 болгоёш, 50000 болгоёш, 60000 болгоёш. А, саашаа иигээд даа. Зэ, зэ. Дала, дала. Зэ, дала гаран тоолыш. А, но, но. Дала гаран. Үглөөдэр найзамнай басаган ёлгой ноёндо абаадаад, хорни ноён, хорни баян болохо. Түргэш, шангыш, шэрэн тоһон. Аф, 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 аф! Нохойгоо бари! Сэй, сэй! Эй, Саша! Ябаха яагаа? Лама ерээд байхада, нохойгоо абы! Лама бурхан! Мэндэ амар! Лама хаан, юун гээшэбши? Хонхо, хонхо. Яагаабта? Хонхо. Яагаабши? Сайхан халуунтай болообта. Мэдэнэгүйб, тиимэ шүү, тиимэ шүү. Эмшэдээ, эмшэдээ хэлэһэн дээрээ, хадуугаа хахаяа гэжэ нэрэтэй. Мүнөө жаахаб. Вот, абааб. Би амаршалтай баян хүнби. Хэды үдээтэй, хэды хонитой, хэлэ даа. Үхэршье үгы, хониншье үгы. Юугээ баян гээшэбши? Алтан мүнгэтэй гээшэбши? Минии баян, минии залуу. Ямар нүхэтэй хүн гээшэбши? Лама гэжэ хэлээш, баян гэжэ хэлээш. Би бурханда зэмэтэйб. Би хуушан эдеэ абахам. Ерэгты наашаа!